ليس كمثله شيء, оцу Делах тера а дац хьуна شيء цхьа а. وتعتقد, ахь дог тешар ду, أنه, лекха волуш волу Дела хилар, ليس له, шен йоцуш, مكان, меттиг, ولا جهة, я агӀо, لا يغيره, и Дела хуьйцуш вац хьуна الزمان, заманаш, ولا يتغير عليه, оцу Далла тӀехь хийцалуш яц хьуна الزمان, зама. ХӀинца вай нагардина сипаташкахь. ХӀинца тахана вайн юкъахь мелла даьржина а долуш, наха кегош а долуш, хьан кегош ду вайн хӀара, ваххабисташ кегош ду кху сипаташ. Кегош а долуш, тӀаккха сипаташ балхахь. Дела хӀора бусалба стагана хаа дезаш ду иза. Дала Къуръан чохь боху иза: ليس كمثله شيء. К бохуш дерг ташбихӀ ду, дуй? Мисл бохуш дерг иза таро яр ду. Боху догӀу даьлча тарни яр. И к бохуш ца аьлча, ليس مثله شيء аьлча долуш дара и, дарий? Оцу Делах тера цхьа а хӀума дац аьлла. Амма хьарфул жарр, жарр деш долу хьарф заидатан деанехь, цо хӀун маьӀна ду? Ат-таъкид. МаьӀна чӀагӀдеш деана ду иза. И каф цигахь ца деача долуш, мисла аьлча долуш долушехь, и каф ташбихӀан долуш долу и каф, тӀаккха таро яр бохуш долу и каф ду иза. Иза тера олу маьӀна долуш дерг ду иза. И тӀедалла, Дала и маьӀна чӀагӀдеш: ليس كمثله شيء. Цхьа хӀума оцу Делах тера ма дац. Цхьа хӀума. Цунах эццехь хаа дезара нахана, эццехь хаа дезара царна. Оцу аято вайга хьан бохуш дерг хӀун ду? Дела чӀогӀа аятул муташабихӀат юкъахь, хьуна хьан хезаш дерг, цхьанах и тарош долуш долу хӀума далахь а, и хьан хезаш долу захир боху маьӀна ду цунна, гуччахь долуш долу маьӀна, гуччахь долуш долу маьӀна дарий, хьан даго сунна сихо йоккху сиха. И дац хьуна цунах лууш дерг. Таъвил иджмали олу цунах. Дуьнен чохь мел болуш болу Ӏелам нах, салафу салихь, халафаш, хьалха бахчара, тӀаьхьа тӀебаьхкинчара, массара а баттабина цхьа хӀуманна тӀехь. Ат-таъвил ал-иджмали массара а бина. И хӀун ду? Захир маьӀна цунах лууш дерг дац аьлла. Масала, الرحمن على العرش استوى. Ваххабисташа боху, Дела Ӏарш тӀехь дӀанисвелира боху цара. Вай, Дела Ӏарш тӀехь дӀанисвелира бохуш дерг ахь хӀун дуьйцу хаьий хьуна? Дела Ӏарш, хьо Дела, Далла меттиг сацош ма ву хьо, агӀо сацош ма ву хьо, меттиг ца сацош боху ша олу цо. Дика ду, меттиг ца сацош боху ахь, боху, агӀо сацо, агӀо, Дала ша сацийна боху цо агӀо. Сацийна, сацийна. А муха сацийна? Юха Къуръан аяташ хьадаккха хьуна, фавкъият сацош долу, тӀаьхьа хилар олу сацош долу аяташ. Фавкъиятах лууш дерг жихӀат ю, агӀо ю цунах лууш дерг. Ю, 100% дай, агӀо ю цунах лууш дерг бац. Дика ду, нагахь санна цунах агӀо еш елахь, я пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, я асхьабо аьлла, я цхьана салафу салихьо аьлла, тахт бохуш долу дош, Деле а дуьллуш, цара далийна цхьа дош дуй хьажахь, Далла кӀелахь ду вай аьлла. Нагахь санна Делан тӀаьхьа ву цо бахахь, тӀаккха кӀелахь, вай кӀелахь хила ма деза тӀаккха. Иштта деаний церан маттехула, царна ца деана. Нагахь санна агӀо сацош елахь, и деана хила дезаш дара. الرحمن على العرش استوى боху цо. ХӀан-хӀа, ша, и меттиг ца сацош, собар де. Меттиг яц боху ахь боху. Ӏарш ю ша, меттиг ю иза. Ю. Ӏарш тӀехь дӀанисвелира ца боху иза. ДӀа муха нисвелла Дала шена дика хаьа боху цо. ДӀа муха нисвелла Дала шена дика хаьа бохуш хилча, дӀанисвалар бакъ ду, Ӏарш тӀехь хилар бакъ ду боху цо. Ткъа муха иза вайна хууш дац боху цо. Ткъа истива бохуш дерг Ӏарш тӀехь ду боху ду хаьий, дуй? Боху ду аьлча, цу тӀехь ву боху ду хаьий иза? Ду ша боху цо. ТӀаккха меттиг а ца сацо кху хьалха, говза бийр бу. ТӀаккха хӀокху меттиг юй цкъа Ӏарш? Ю. Ткъа истива ахь Ӏарш тӀехь ву бохуш хилча, и истива хиларца и меттиг еза цунна, еза дац? Нагахь санна цунна и меттиг езахь, тӀаккха хӀуманна Ӏарш ву бохург ду хьан и Дела? Простой нахана юкъахь хьалха дӀабаханчу наха дийцина доцу къамелаш ду шуна уьш. Вай хӀун шу дуьйцу, цара дуьйцу дера дуьйцу вай уьш хӀинца. Далла агӀо ца сацар Ӏакъидатехь сецна ду. Далла меттиг ца сацар Ӏакъидатехь сецна ду. Меттиг кхоьллинарг мила ву? Дела ву. АгӀо кхоьллинарг мила ву? Дела ву. Зама кхоьллинарг мила ву? Дела ву. Масала, Дела мичахь ву аьлла ахь хоттахь, мичахь бохуш дерг хӀун ду? Меттиг юй иза? Ю. Меттиг хьан кхоьллина? Дала кхоьллина. ТӀаккха цо ша кхоьллина йолуш йолчу меттиг чохь цхьана меттиг билгалъяккха боху ахь? Меттиг ян ма яц. Далла меттиг ян ма яц, меттиг цо ша кхоьллина. Маца бохуш долу Далла тӀехь лелаш дац. Мичахь? Хьадис хьадалла хьуна, тӀаккха хьо жарият хьокъехь деана хьадис ду иза. Оцу дукха масийтта тайпана риваят ду цу деана. Цу массо риваят хьалаьцча, имам Муслимс далийна а ду, имам Маликс Муватта чохь далийна а ду, тӀаккха масийтта тайпана риваят ду цу деана. Ял рабыня яра оцу хьокъехь. Иза эггара хьалха хьадис жайна дина волуш верг имам Малик ву. Цу чохь и хьадис муха догӀу? Цо цунна хаьттина аьлла догӀу: «أتشهدين أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله؟» Ахь тешалла дой, Дела цхьаъ хилар, элча бакъ хилар, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Дела воцург кхин Дела ца хиларца тешалла дой ахь аьлла хаьттира цо, до ша аьлла цо. ТӀаккха ша элча, Ӏалайхиссалам, хиларца тешалла дой ахь, до ша аьлла. ТӀаккха ийман диллина ю-кх аьлла. Иза маца хилла, цхьанхьа божа бан жа даьллачу хенахь, цо и цунна наб хетта, цхьа уьстагӀ балахь, газа ялахь, жа далахь, цхьаъ деана. Барзо. Цигара хьалаьцна, оцу цуьнан дас цунна тоьхна, оцу рабыня ю цуьнан дас, цуьнан шен да ца хилла иза, ша цуьнан долахь хилла иза. ТӀаккха цо чӀогӀа тоьхна иза вахьа йоьжна, дохко а ваьлла, хьалхийна дагадеана цунна. ТӀаккха. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀе хӀунда вогӀу иза, ийман диллина ю яц, определить дайта. Цигахь и тӀаьхьа ца кхуьуш, цхьа хӀума ца хилча. Ва вукху дуй цунна? Дац. Цигахь кхо агӀо, цигахь еана ши агӀо ю. Цхьаъ Ӏарбо ца хилла аьлла ду, шолгӀа йолу агӀо мотт ца хууш хилла аьлла ду иза. Цундела веана боху и пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара ийман диллина ю яц, хьажахьа. Муьлхха а мотт ца хууш болу нах, цара Дела цхьаъ хилар дуьйцучу хенахь, доӀин къилба стигала ю. Стигала хьалха пӀелг хьажабо цара. Мотт ца хууш болчу наха. Цу заман чохь хьуьлла КаӀбат чу дуьйна схьа дӀахӀиттина жа Ӏарш йолуша, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнгара хӀун даккха кхеташ хилла? Оцу жа Ӏарш Ӏибадат деш ю хьо, я цхьаъ хилла волчу Далла Ӏибадат деш ю хьо? Аьлла, и хаттар хилла цо цунна дина. Цо ишар дина боху, иштта стигала. Цхьаъ иза ду. Мотт ца хууш хилча, ишар дан деза цунна, Ӏам мотт ца хууш хилча, ишар дан деза цунна. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дехьа дуккха а къамелаш, вай, вацунах, дуккха а къамелаш ду вай оцу хьокъехь дан. Делан сифаташ дуьйцучу меттехь, цуьнан асхьабаша цкъа а и стигалахь ву аьлла. ТӀаккха я и стигалахь ву аьлла. Иштта де дац, хьеле кхаьчначу меттехь, Дела меттиг кхоллале, ша ма-варре ву Дела. Меттиг кхоьллинчул тӀаьхьа хийцало йиш йолуш вац Дела. Цара хьадийцарехь, Дала Ӏарш кхоьллинчул тӀаьхьа ТӀаккха Делан сипаташ хьалхалера ду ма бахи вай, шадолу сипат хьалхалера ду. Цуьнан сипат измениться дайш йолуш дац. Таъассур олу цунах. Цунна тӀехь цхьа а хӀума воздействие, влияние, тӀаккха изменение бохуш долу хӀума АллахӀана тӀехь лелаш йолуш дац. Цундела боху вай, истива бохуш дерг Делан сипат ду, и хӀун ду хууш верг Дела ву. И сипат, иза, масала, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава» аларх, и Дела Ӏарш тӀехь дӀанисвелира ахь бохахь, ахь Далла меттиг сацайо, хӀей, ахь Далла агӀо сацайо, АллахӀа Ша ца сацийна йолу, Ша истива бохуш долу сипат, иза оцу Ӏарш тӀехь ду боху маьӀна ду цуьнан. Бохург хӀун ду аьлча, и сипат кхочуш хилар Ӏарш тӀехь ду. Истива Ӏарш тӀехь лела. ХӀун ду иза истива? АллахӀана хаьа иза. Цул тӀаьхьа бохучара маьӀна диний цуьнан, таъвилаш диний цара дина? Вай таъвил вай ца дийцахь а бац. Таъвил вай ца дийцахь а иштта боху маьӀна. ТӀаккха Цундела дуьххьара дӀаволалуш дуьйцу Ӏакъидан жайнахь, хьуна кхетош дерг хӀун ду? Дерриге сипаташ хьалхалера хилар. Ткъа истива хьалха Ӏарш кхоллале дуьйцу хила ма ду Делаца. Истива, массо а сипат хьалхалера ду ма боху вай. Иза Делаца хила ду и сипат. ТӀаккха иштта ду кхидӀа долуш долу сипаташ. Цундела вай тахана къамел долуш хилла салафу салихь, цара массара а батта бина, хьалхара долуш долу таъвил, таъвил иджмали боху ду иза. Общим дина долу таъвил, иза массара а дина. В частности дина долу таъвил, тӀаьхьабаьхкинчара дина. Хьалхара салафу салихь цара а дина, в частности долуш долу таъвил, 300 таъвил дина аьлла, вай ван дагардайш долуш меттанчийн жайна ду, иза вай хӀинца гӀазкхийн матте, Дала мукъ лахь гӀазкхийн матте а дер ду иза, шен лууш волчун деша хӀун долу дан а долуш. ТӀаккха кхузахь и сипаташ вай хьахдинчуьнгара вай дехьа довлале. Кхузахь хьахдале вай цхьа стугу. Вай Къуръан чуьра а кхечу пайхамаран къамелера хьа а эцна, 20 сипат ду вай. ТӀаккха вай хууш а, вай нагахь Ӏамош, тӀаккха доллучу хӀуманна гобаш. وهي, и сипаташ, الوجود, Дела волуш хилар. والقدم, хьалхалера хилар. Хьалхалера бохуш дерг, цуьнан маьӀна шен хьалхе йоцуш боху маьӀна ду цуьнан. والبقاء, тӀаьхьавуьсур волуш хилар, шен чаккхе йоцуш. ومخالفته تعالى للحوادث. Дала мел кхоьллина долуш долу хӀума дуй, Дала хьан мел кхоьллина долуш долу хӀума хьавадис олу цунах. Цунна дуьхьало йолуш хилар боху ду аьлча, цунах тера хӀума а ца хилар боху маьӀна ду. Цунах тера хӀума а ца хилар. Цо эццехь дӀадоккхуш ду ша дерг, Ӏуьйра, меттиг бохуш дерг, агӀо бохуш дерг, тӀаккха муташабихьаш хьокъехь оцу наха мел кхиош долу эццехь дӀадолуш ду. Хьуна дага мел догӀур долуш долу, хьан коьрта чу мел эккхар долуш долу, иза Дала кхоьллина догӀу. وقيامه تعالى بنفسه. И Дела, тӀаккха цхьаммо а латтош вац. Дела ша волуш. أي لا يفتقر, хьашт вац и Дела, إلى محل, метте хьашт вац иза. Нагахь санна цара и Дела Ӏарш тӀехь ву бахахь, тӀаккха иза метте хьашт ву бохург хилла, къиям бохуш долу Делан сипатан дуьхьал белхаш тӀаккха. ومخصص. Шена хӀума къастош волчунна а Ӏаш вац и Дела. Ӏарш лаьцна лаьтташ малайкаш ма ду. Ӏарш лаьцна лаьтташ малайкаш ду. ТӀаккха и Ӏарш ю цара лаьцна. Масала, хӀинца, «وهو معكم أين ما كنتم». Къуръан аят ду, и Дела шуьца ву шу миччанахь далахь. «أين ما كنتم», шу миччанахь далахь. ТӀаккха вай иза, хьан-аллара, буквально вай хьалоцахь, тӀаккха миччахь воцуш меттиг яц. Бан деза вай цара бохучу ма тӀедоьлху. Амма цигахь хӀун олу вай? Дела хаар доцуш меттиг яц. Дела хаар массо а меттехь ду боху цхьаьна. Шу миччанахь далахь, Дела шуьца ву бохуш дерг, Дела хууш ву шуна, аша лело, аша ца лело, ша дерг. Цигахь боху вай таъвил доккха. ХӀунда аьлча цигахь хӀун до? И Ӏарш тӀехь ву бохуш дерг галдолу церан, цигахь таъвил ца дича.